Da ni'n teiddi recordio fatha soundscapes bach a rhoi nhw mewn I pob rhaglen. A heddiw dwi wedi bod yn trio recordio sŵn yn Nant. So be dwi'n mynd I wneud, dwi wedi adeiladu fatha dam bach fanna. A dwi am trio recordio yr whoosh pan dwi'n torri'r dam. So dwi'n mynd I bod yn ofalus iawn, ond dwi'n mynd I rhoi y zoom fanna. A dwi'n mynd I torri'r dam mwyn recordio yr whoosh ma. Felly, dyma ni, croesi bysedd. Oh, shit! Fi di George, a dyma fy mrawd hun, Dan, a da ni'n gyfrifol am podlediad o'r enw Ffynnon FM. Fi di Dan. Wel, podlediad cerddorol ydi o yn y bôn. Da ni'n neud o yn y Gymraeg. Mae jyst yn esgus rili da I ni wneud rhywbeth da ni'n rili licio, sef rhannu cerddoriaeth. Oedd o literally fel, dylswn ni wneud radio show yn ystod lockdown. So, mwy na ddim byd arall, oedd hwn jyst yn rhywbeth I wneud, pasio'r amser. Project bach, oeddwn ni'n gallu wneud rhyw 1 neu 2 diwrnod bob wsos. Jyst I cael bach o, jyst rhywbeth creadigol I sort of edrych ymlaen at, I guess, yn doedd. Dwi'n meddwl bod yna lot o podlediadau, podcasts, Cymraeg, sy'n delfio mewn I music sydd ddim yn Cymraeg. Mae yna rhaglenni rili da ar Radio Cymru, ond oni bai am rhaglen Georgia Ruth. Does na ddim lot o rhaglenni sy'n chwarae music dwi'n gallu uniaethu efo. So mae'n kind of cool I gallu cynnig rhywbeth yn y Gymraeg sydd yn ehangu ar y fath o gerddoriaeth sy'n cael ei chwarae. Really, da ni ddim yn really canolbwyntio ar music Saesneg. Mae yna lot o music sy'n dod o llefydd eraill hefyd. Da ni'n chwarae lot o gerddoriaeth mewn ieithoedd gwahanol hefyd, fatha Ffrangeg a Japanese. So, dim yn really rhaglen Cymraeg sy'n chwarae music Saesneg. Mae'n rhaglen Cymraeg sy'n chwarae music cyfoes o amgylch y byd. Just music da ni'n licio. Music da ni'n caru. Yn y dyddiau sydd yn rhedeg fyny at pryd bynnag da ni'n mynd I recordio, da ni'n neud yn siŵr bod ni efo rhestr chwarae da ni wedi dewis a dethol, fel bod gennym ni syniad o be yn union da ni'n chwarae a pryd. A mae'n fforsio ni wneud lot o waith ymchwil hefyd yn dydi. Ond mae'n just an excuse nice I gwrando ar music really nice, a wedyn gwrando ar music really nice eto. A da ni wastad yn neud pwyslais o prynu bob dim da ni'n chwarae gan yr artistiaid. Da ni ddim yn, nathon ni trafod sort of ripio stwff oddi ar Spotify neu YouTube, wedyn nathon ni penderfynu bloody hell na. Achos da ni mewn bandiau hefyd. So da ni'n actually mynd eitha allan y boced yn neud o, ond mae'n teimlo dda achos bod ni'n cefnogi artistiaid. Ond mae'n iawn, cos os ti'n gwario pres ar y tracio yma, mae'n tax deductible hefyd diwedd y tax year, so mae'n oce. Un peth sydd wedi digwydd efo fi ydy yn ystod y 2 flynedd dwytha, o'n i'n sort of cael rhyw fath o, mae'n swnio'n eitha dramatic, ond dwi'm yn gwybod. So fath o brwydyr mewnol, lle do'n i ddim yn really siŵr os o gynnu fi'r un cariad tuag at cerddoriaeth, oherwydd bod fi chwarae mewn bands a stwff. Weithiau mae'n gallu lladd teimlad ti tuag at pethau. Ond mae'n neud y podcast efo Dan yn ystod lockdown. Di sort of fforsio fi gwrando ar music, fforsio fi prynu music, fforsio fi I wneud gwaith ymchwil mewn i'r artistiaid ar labeli a stwff. Mae di wneud y thing ma lle dwi wedi ail darganfod fy nghariad tuag at music eto. Mae'n eitha ad-lib yn dydi. Mae gen ni syniad andros o bras o beth da ni'n mynd I ddeud, ond di o ddim yn scripted o gwbl.
Na, da ni'n probably gwario mwy o amser ar actually dewis y cneuon a gwrando ar y cneuon a sort of penderfynu sut mae pob rhaglen yn mynd i swnio ac yn naws a falle, really, da ni just yn wingio fo pan da ni'n recordio'r actual takes rhwng y cneuon. Mae gennym ni eitem da ni wedi dechrau wneud bob wsos o'r enw mini mix gwadd, lle da ni'n gwahodd rhywun just i basically pigo'r 3 can maen nhw'n really digio ar y funud. Ond dwi o blaid cael fatha pobl i fewn i siarad yn fyw efo ni a stwff. Ie, mae o'n neis cael input rhywun arall bob wythnos. Cos beth da ni'n neud? Da ni'n teiddi dewis... Faint o cneuon da ni'n dewis? Yr un? 4. 4 neu 5. Ond y ffaith bod rhywun yn gwneud mini mix gwadd, so fatha guest mix bob wythnos, yn golygu bod mae gennym ni safbwynt rhywun arall yn bwyd o mewn i'r rhaglen. Sa'n neis cario ymlaen, achos dwi'n mwynhau o. Ie, dwi'n mwynhau gorfod darganfod a ffeindio music a prynu music a dwi ddim really eisiau hynna gorffen just eto, so dwi'n siŵr nawn ni just parhau. A dwi'n eisiau swnio'n, os yna gair Cymraeg am sopi. Ond mae'n neis pan mae George yn dod draw yn wythnosol i weld yr hen ddyn ma. A da ni'n sort of just cael good laugh a just yn fatha recordio'r sioe, cael couple of drinks. Mae'n hyfryd.